kõik teame, et vesi on elu alus. Ja kui te kahtlete oma vee puhtuses, siis võib selleks kasutada filterkannu. Ja vees saab teha väga palju erinevaid jooke, vett saab puhtalt juua. Võib teha ka puhast sileredavat jääd ja jäämees Lenar räägib täpsemalt sellest. Kui te soovite näiteks kodus valmistada selget käsitööjääd, siis selleks eemaldatakse veest hapnik, gaasid, mineraalid, kahjulikud mineraalid ja sulle jääb selline puhas selge jää. Juhul kui te soovite seda jääd kodus teha, piisab selleks täiesti tavalisest termokastist, kuhu oleks vaja panna kuuma vett, lasta sellel rahulikult maha jahtuda ja seejärel panna sügavkülma. Nüüd, kuna ülevalt ainult rakendatakse külmumist, siis suunatakse kõik see ebapuhtused sinna põhja poole. Ja ennem kui toimub läbi külmumine, tuleb külmumine lõpetada, mis sellise puhul võib olla 24-48 tundi ja korjata ära puhas jää. Alati jääb natukene siia alla ka sellist ebapuhtusi, mida võimalik siis ära raiuda või lõigata. Ja nii lihtne ongi kodus teha selget käsitööjääd. Ja tegelikult pole sugugi keerulisem teha veest kokteile. Juba mitusada aastat tagasi valmistati limonaadi. Ja limonaad koosneb ju tegelikult värskest sidrunimahlast ja millestki magusast. Minul on lahustatud mesi, see on väga lihtne lihtsalt üks-ühele kuuma veega ära lahustada ja siis saab teda kokteilis kasutada. Ja valamegi siia kannu mett ja siis valame värskelt pressitud sidrunimahla. Sama palju nagu mett, umbes, võib ka natuke rohkem panna. Ja siis oleks meil vaja see maha jahutada. Äkki Lenar aitab meid jääga. Hea meelek. Selline selge käsitööjää, et kui ta nüüd siia sulabki, siis ta on kõige kasulikum veevorm, mida inimene siis võib enda organismi panna. Aga ma arvan, et me ei hakka ära ootama, kuna see sellest jääst vesi sulab ja me valame siia lihtsalt peale puhast vett. Ja igas õiges limonaadis on ikkagi mõni tükike sidrunid ka. Tohib ma laena korra. Ja ongi tavaline kodune limonaad valmis. Valmistatud täiesti puhtast veest, pisut sidrunit ja mett. Väga tervislik. Ja tegelikult võib ka serveerimisel kasutada jääd, et see asi oleks veel külmem, et see jook oleks veel külmem. Ja Lenar aitab mind siin ühe kena jääkuubikuga. No vaadake, kui atraktiivne see on. Ja suurepärane suvejook. Ja ongi kodune limonaad valmis. Kui soovite teha mõnda peenemat kokteili puhtast veest, siis see kõik on võimalik. Mul on siin üks seguklaas, tavaline klaas sobib. Lenar aitab mind jällegi jääga. Selliselt? Jah, jääga jahutame selle joogi maha. Mul on siin roosi siirup. Seda me valame kokteili kohta õige natukene. Ära kartke, et siirup on paha või seda läheb ainult üks väike teerusikas. Tähendab maitset sellele. Ja alkoholivaba bitter. Seda samamoodi. Ainult üks teelusikas. Ja loomulikult puhast vett. Siis jahutame selle vee kenasti ära. Siit käes sulab ka veel pehmet vett natukene juurde. Ja valame selle ilusasse klaasi. Ja äkki paneme siia ka ühe puhta tervisliku jäädiki. Kurnan selle siia. Hopsti. Ja kaunistuseks sobib siia kenasti peale üks roosi kroonõie leht. Ja ongi valmis alkoholivaba roosi martiini. Lenar, äkki sa proovid? Hea meelega. Kuidas maitseb? Ja. Ja
teanna. Aga see on ju puhas vesi ja puhas jää ja õige pisut lihtsalt maitset juurde antud. Super. Sööma Eesti toidumess.